Nyob zoo na, nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Zaum no kuv yuav coj nej cov phooj ywg sawv daws mus nrog kuv saib na, hnub no uas ntawm no lawv kuj ua me ntsis dab qhuas thiab, ces kuv coj nej cov phooj ywg sawv daws nrog kuv uas peb sawv daws sib caum qab saib mus na, mus seb uas lawv yuav ua li cas no na yom. Hnov hais tias uas tus txiv neeb kom uas rau ib qho mov rau nraum no sawv daws noj no ces uas kuv coj koj wb mus saib na, lawv ua nqaij thiab ua mov thiab li na. Ces uas txawv kawg nkaus li na cov phooj ywg na, ua nej ua siab ntev nrog kuv saib na. Tsis yog rau rau hauv tsev ho rau rau sab nraum zoov na yom. Lub zus tag nrho cov Hmoob uas thiab cov me nyuam yaus thiab cov Hmoob laus sawv daws uas sawv pawg lug ntawm no ces puav leej yog cov uas tuaj noj nqaij ntag na yom. Cov tuaj noj nqaij ntag na. Lawv tias kom noj loj loj thiab sib txeeb noj nkaus xwb no na. Noj kom tag koj saib, ob tais nqaij na, ob tais nqaij puv tshaj plaws li. Tod los ib yam na, ib yam ib tais rau me nyuam yaus puag sab tom ub thiab na. Ces nej cov phooj ywg sawv daws nrog kuv saib na, uas lawv hais tias uas sib txeeb noj kom tag mus xwb no na yom. Sib txeeb noj kom tag mus tsis hais poj niam txiv neej me nyuam yaus ua si no na yom. Ces nej cov phooj ywg sawv daws nrog kuv saib na. Ib pliag kuv mam li thaij uas thaum lawv noj thiab lawv sib txeeb noj seb lawv yuav noj tau lom zem npaum li cas na yom. Saib na phooj ywg na, koj saib na, muaj tsis tsaus ntuj tab sis tsis pom tus txiv neeb nyob rau puag pem na, ntawm lub qhov rooj tag rau pem na. Ntawm no coob kawg nkaus na. Ntawm no yog kiag ntawm qaum kev loj na yom. Ntawm qaum kev loj na, txoj kev no yog peb txoj kev loj na. Mus nram no, kuv mam li thaij rau koj nrog kuv saib na. Zoo li no na, mus no rau puag tom kwj ha no, mus rau sab tid lawm na. Ces lub tsev uas hnub no peb ua neeb ua dab qhuas no ces uas nyob rau ntawm kuv nraub qaum ntawm no na yom, ces kuv mam li tig mus thaij rov rau sab pem kuv nraub qaum no rau peb saib na. Saib na, yog li no na, lub tsev ces nyob rau pem qaum kev na. Ces nyob rau pem qaum kev ces nyob ib nyuag theem me nyuam saud na yom, qhov ntxhab npliav no mus rau saud na yom. Saib na, nej cov phooj ywg sawv daws saib na, ib pliag saum no uas tag nrho cov no puav leej, sawv daws puav leej los zaum rau ntawm no na yom, ntawm ob lub rooj no ces sawv daws tsis hais poj niam txiv neej na yom, sawv daws sib txeeb rau ntawm no, lawv tias kom sib txeeb noj kom tag ntawm no mus thiab haus ob peb taub npias pem no no na yom. Haus ob peb taub npias pem no, haus kom meej mus xwb no na, haus nqaij los noj kom tag mus xwb na. Tsis tau pom dua li na cov phooj ywg na, txawv kawg nkaus li na. Zaum no yog zaum kuv pom thawj zaug uas tus txiv neeb ntawm no nws tsis yog nyob rau ntawm peb lub zos na yom. Peb mus tos nyob rau sab uas Điện Biên Đông tuaj na. Ces nej cov phooj ywg sawv daws caum kuv qab ib pliag saum no nws ho ua txog lub sij hawm ne yom, txog lub sij hawm uas sawv daws los noj ces uas sawv daws los noj na yom, sawv daws los noj nplawg ntias ntawm no. Ces kuv mam li thaij nej nrog kuv saib na. Saib no cov phooj ywg na, zaum no uas lawv yuav hlawv ntawv na yom, lawv yuav muab cov ntawv no hlawv na. Lawv muab cov ntawv no hlawv tag ces lawv yuav txheeb hauv kom sawv daws noj na, ces sawv daws yuav los sib txeeb noj li kuv hais tas tas ntawd na. Saib na, ib pob ntawv loj loj li no na. Dab qhuas hnub no ces ua zoo li no na, ua neeb thiab dab qhuas rau no thiab na. Saib na. Peb rooj no. Saib lub ob ntxhov ntawv loj kawg li no, muab hlawv li qhov nej nrog kuv pom no na. Dhau qhov no mus ces tag nrho peb cov nyob ntawm no tsis hais txiv neej poj niam na, sawv daws yuav noj plawg nti li qhov tas kuv hais rau koj ntawd na. Tej zaum tsis muaj chaw zaum thiab ces ib nrab yuav nyob sab nraud cev tes sab nraud tuaj muab los tsis paub thiab na. Ntshe yuav lom zem heev na cov phooj ywg na. Ib pliag koj nrog kuv saib seb na. Hnub no yog ib hnub zoo na, tsis tshav kub, ho los me ntsis nag me me ib vuag dua ntawd dhau lawm ces uas tsis tshav kub li na. Saib na, yuav los zom lawm ntag na, saib na, pib zaum lawm na. Ob tug zaum ua ntej uas ntawm no ces yog ob tug tswv tsev no na, ib niam txiv tswv tsev nyob rau hauv lub tsev no na. Cov no nej cov hluas tus twg tsis ya ceev me ntsis, me ntsis nyob sab nraud xuas tes tsuab xwb mas tsis tau kua. Zaum tod thiab no na, tsis pub zaum tom no thiab no na. Saib na. Sawv daws mus zaum noj nplawg ntias ntawm no tam sim no na. Tam sim no sawv daws los noj li qhov kuv hais rau koj, rau kuv saib ntag na. Lawv hais tias uas leej twg uas noj them ces tus ntawd yog tus yeej zeeg ib no na. Hais kom sawv daws los mus tsis pub tus zaum li no no. Koj saib na, zaum no mas nthe pib phaij lawm xwb na. Zaum no mas koj tsis mloog kuv, kuv tsis mloog koj li na zaum no na. Tsis muaj ib tug mloog ib tug hais li na. Tsis muaj diav, tsis muaj diav na cov yawg na. Nej cov hluas rau, nej cov hluas rau ua rau ua dig na, tsis muaj ib rab diav li na. Yog zaum khab noj tab sis mas tsis muaj diav na, taug tom no na. Ua cas nej cov hluas ua rau ua dig li na, tsis muaj rav na. Koj saib no tuab dlab rav no tsis tau noj. Saib no tom no lawv noj na cov phooj ywg na. Kuv mus rau lawm tom no, wb mus saib tom no na. Noj lawm na. Saib na cov phooj ywg na. Zaum no noj lawm na. Saib no tom no poj niam na. Tom no ces yog poj niam lawm na. Saib los me nyuam yaus tib si na. Me nyuam yaus twb noj tag pab tas ua ntej lawm tab sis mas uas zaum no lawv tseem muaj ib leeg daig thiab na. Cov phooj ywg sawv daws ua siab ntev nrog kuv saib na, zaum no lawv noj li ntawd na. Saib na. Haus cawv thiab noj nqaij thiab noj mov tib si na. Ob tug pem nruab nrab no mas yog uas, saib na. Koj saib na, zaum no mas tom no noj nplawg ntias li no na. Tom no mas yog cov hluas xwb na. Cov hluas coob xwb na, cov laus tsawg na. Saib na. Ua lwj ua liam li qhov koj nrog kuv pom na. Ua li pas tas kuv hais rau koj ntawd na, nyob sab nraud noj xwb ces uas tsis tau kua haus li na. Noj nqaij qhuav xwb na. Haus cawv kiag rau thiab mas nej na. Tais tsuab. Noj mov ntxuag thiab na. Saib na. Saib cov phooj ywg na, ntawm no ces tab tom tuav tes ho foom koob hmoov rau ib txij nkawm zaum nruab nrab los no yom. Nej cov phooj ywg sawv daws nug kuv saib no zaum no yuav noj na. Saib no, haus pib zeeg ob lawm na, zeeg ob ces yuav noj thiab ntag na. Saib na, zaum no uas kam ua nws uas tais phiab mov, tais phiab nqaij, tais kua, tais du lug li qhov nej nrog kuv pom no na. Sawv daws noj them kawg kiag thiab na. Kam ua nws uas, ntawm no nqaij tseem tshuav ntau ntawm no na. Lawv cov tom no laus lawv noj me ntsis me ntxuag mas nqaij tseem tshuav ntau na. Peb cov tom kaum ntaub qaum tom no mas cov hluas xwb, peb noj nqaij them sib txeeb noj mas tas na. Tsis tham lus kiag no, tsam ntshai tsam tau tawg mas tsis tham lus kiag na. Saib no, ntawm no yog rooj poj niam na. Lawv los yeej noj dub txig lawm xwb, yeej tsis tham lus li na, ntshai tsam tau tsawg thiab na. Tsis tham lus li na. Tham lus ntau thiab tsam ib ntsis lawv muab noj tas thiab ces tsis muaj neeg tham lus kiag li na. Cov no koj saib no tom no twb meej pem li no na. Cov no yog tib co hluas uas noj nqaij muaj muaj zog xwb na. Nqaij rog los kuj tsis xaiv li na. Tes taw npua los pob tsaig npua taub hau npua los yeej kaw lug cua lug na. Ua pib los txeeb noj thiab lauj zaum no no. Saib na, lawv cov ntawm no cov laus xwb lawv tsis tshua muaj hniav noj thiab nqaij tshuav ntau heev na. Los xyov tes yog lawv ntxuag mov xwb. Tej zaum khwb li lawv tsis tshua muaj hniav noj lawm thiab, ob tag nqaij tseem tshuav nyuam qhuav nqig zog me xwb na. Zoo siab kawg li na cov phooj ywg na, uas zaum no nej nrog kuv soj qab saib. Kuv zaj clip los xaus li no xwb, kuv yuav thaij li no rau nej cov phooj ywg sawv daws nrog kuv saib lawm xwb, kuv yuav muab kuv lub koob thaij tua lawm ne yom, kuv yuav muab kuv lub koob thaij tua ces kuv yuav mus nrog lawv ntsaig cov rooj mov no ne yom. Ces uas nej cov phooj ywg sawv daws lam nrog kuv saib li no ne yom, txawm tsis zoo los nej cov phooj ywg sawv daws lam pab nias los yog like rau kuv thiab na. Kuv thiaj li muaj siab ua thiab thaij rau peb saib lawm yav tom ntej ne yom. Ces peb sawv daws mam li sib ntsib dua, ua tsaug ntau na.